More so the camera, the streaming camera. Hello, Cohen. What's the name of the dentist? Thank you so much. Yes. Happy, like I said, introduce you to some people who are more recent graduates than I am in the community here. We're going to visit Elan, Shana Tova. This is a streaming thing. So Korea is here. But it's streaming to Korea. We're streaming to Korea. But it has to be here so it captures So everybody, you're not allowed to touch this. so it captures it's just I'm sorry if it's bothering you there. No, that's We okay. can arrange it so I'll make sure they don't move it. okay. No problem. Lexi, you did such a wonderful job reading on Rosh Hashanah. Didn't get a chance to tell you, but I'm going to read this afternoon. I know it's not going to be anything like that. So, I don't know, trust me, it won't be. But you did a very good job. And seriously, if there's anything you want to ask or whatever, I'm happy to chat with you. I'm sure I'll have a lot more questions after I visit. Okay. Unless I need to call Daddy to bring his stuff in. Not here. No, I'm sorry. I had thought it's been back in my mind like for about school. No, just chat to the girls instead and say hello. I know right now, but it's back in the car. They're now happy. Please take your seats. We're going to begin our Yom Kippur Shajarit service. We will begin our prayers on page 100. Page 100. But before we begin, I wanted to announce the wonderful news. We've had a new addition to our community, born last night. Parents doing well, Lauren and Matt Campbell, and the grandparents are, where are they? Put your hands up. At the back, Mazel Tov to Barry and Deborah Campbell, who are visiting us from Toronto, who came with us for Yom Kippur, waiting for the baby. He came on Colin Day. That's a wonderful day to have a birthday. So Mazel Tov to the Campbell family. Please rise. We begin on page 100. I should say, there are quite long-standing parts, as you may have appreciated. Those of you who were here last night, do feel free to sit down. Don't feel obliged to stand throughout them. But we're gonna stand in the places where we should stand. But if you're not able to, just take a seat. It's not a big deal. Page 100. Ma Tohu. Ma Tohu Ohalecha Yaakov Mishkenotecha Yisrael Vani Berov Haslecha Obitecha Eshtachave
אליכל קודשך מירותיך אדוני אהבתי מיום ביתך ומכל משכן כבודך ואני אשתחווה ואקרא לפני אדוני אדוני עושי ואני תפילתי לך אדוני את רצון אלוהים רוב חסדך ענני באמת אישך. Please be seated. On the facing page, page 101. Blessed are you, Holy One, who has formed the human body with wisdom, an intricate network of channels, vessels, and openings. It is well known before your throne of glory that if one of them be wrongly opened or closed, it would be impossible to stand before you. Baruch atah Adonai rofei kol basar mafli la'asot. Over the page, Elohai Neshama. Elohai, neshama, shenatata bi, tehorahi. You, my God, is the soul you gave me. You formed it, you shaped it, you breathed it into me. You keep it safe within me. Someday, when this soul returns to you, I will find a place in eternity. But as long as spirit breathes within me, I place before you my thanks. Eternal my God and God of my ancestors, creator of all creation, sovereign of all souls. Baruch atah Adonai, asher biyado nefesh kol chai, ruach kol basar ish. The blessing for studies on the facing page. Let's read together. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher k'rishanu mitzvotav etzivanu la'asot v'divrei Torah. Right. For this morning's study passage, I've taken a passage from Johann Arnold entitled "Why Forgive." Forgiveness is a door to peace and happiness. It's a small, narrow door and cannot be entered without stooping. It's also hard to find. But no matter how long the search, it can be found. When we forgive someone for a mistake or a deliberate hurt, we still recognize it as such, but instead of lashing out or biting back, we attempt to see beyond it so as to restore our relationship with the person responsible for it. Our forgiveness may not take away our pain, it may not even be acknowledged or accepted, yet the act of offering it will keep us from being sucked into the downward spiral of resentment. It will also guard us against the temptation of taking out our anger or hurt on someone else. Forgiveness does not mean ignoring what has been done or putting a false label on an evil act. It means rather that the evil act no longer remains as a barrier to the relationship. Forgiveness is a catalyst, creating the atmosphere necessary for a fresh start and a new beginning. Page 104. Eternal our God, let us taste the sweetness of your Torah's words, and let them give pleasure to your people, the house of Israel, so that we, our children, and all generations of Israel to come, shall know your name and study your Torah for its own sake. Baruch atah Adonai, hamelamed Torah le'amon Yisrael. And we continue on page 111 with the morning blessings. Nisim b'chol yom. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan l'seivina in beyom v'layla. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, Pokeach Ivrim, Amen, Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, Matir Asurim,
Adonai Eloheinu melech haolam rokeh haaretz al hamayoneh. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam שעשה לי ומותתי. Amen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam המבין נמצא בידיו. Amen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam מביא ישרים. Amen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam המתן עלייה את כוח. Amen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam הממש עיניי וממלא כפיים. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam שעשני לזכרים. Amen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam שעשני בן חורין. Amen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam שעשני ישראל. Amen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam עושה ישראל בגבורה. Amen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam עושה ישראל בתפארה. Amen. Amen. ברוך שמה וחיה אברהם ברוך הוא. ברוך עושה בראשית, ברוך אומר ויעשה, ברוך עוזר מקיים, ברוך מלכם על הארץ, ברוך מלכם על הבריות, ברוך משלם שכר טוב ויעד, ברוך חי לעד וקיים לנצח, ברוך פודה ומציל, ברוך shalom. With songs of praise we extol you and proclaim your sovereignty, that you are the source of life in the universe. One God, the life of the universe, praised and glorious ruler, your name is eternal. Baruch atah Adonai, melech mocholal v'atish b'chol. Continue with Ashrei, page 170. אשרי יושבי ביתך, עוד יהללוך סלה. אשרי העם ששקע לו, אשרי העם ששקע לו. ידע לדוד, מרומים אלוהי המלך, יברך שמך לעולם ועד. וכל יום לברך, ברא שמך לעולם ועד. גדול אדוני מולל מאוד, בלי גדולתו אין חקר. גדול אדוני שבח מעשיך, וגבורתך יגידו. מזל כבוד הודיך, ודברי נפלותיך עשיך. זכר רבטובך יביאו, וצדקתך ירננו. חנון ברחום אדוני, ארץ אפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יחלקוך. כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו. להביא אל בני אדם גבורותיו, וכבודך מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך ידי לכל הנוכלים, וזוכר לכל הכרופים. עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בטוב. פותח את ידיך, ומסתיר לכל חרצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אליו כל ולכל אשר יקראו באמת. רצון יראיו יעשה, יהיה שבתם ישמע ויושיעם. שומר את כל רבה, ואת כל רשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי, יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יקר, מעתה ביד אברהם, הללויה. הללויה בקודשו,
Hallelujah, Bekira Husu. Hallelujah, Bekurateas. Hallelujah, Beroguno. Hallelujah, Beteka Shofar. Hallelujah, Benebe Bechinor. Hallelujah, Betov Machor. Hallelujah, Beminim Rehugav. Hallelujah, Tzilzele Shama. Hallelujah, Tzilzele Trua. Kol Hanshama Hallelujah. Hallelujah. We turn to page 124. Please rise. המלך יושב על כיסא רם ונישא, שוכן עד מהרום בקדוש שמו. וכתוב לנו צדיקים באדוני, וישרים נאווה תהילה. בפי ישרים תתרומם, ובדברי צדיקים תתברך, ובלשון חסידים תתקדש, ובקרב קדושים תתהלל. By the mouths of the upright you are raised up, in the words of the righteous you are blessed, on the tongues of the pious you are sanctified, in the midst of the holy you are praised. Your people by the thousands sing to glorify your name. In all generations we give voice to your sovereignty. ישתבח שמך לעד מלכנו, האל המלך הגדול והקדוש של השמיים ובארץ, כי לך נאה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו. שיר ושבחה, הלל וזמרה, עוז וממשלה, נצח גדולה גבורה, תהילה ותפארת, קדושה מלכות ברכות והודות מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני, אל מלך גדול בתשבחות, אל ההודעות, אדון הנפלאות, הבוכה בשירי זמרה, מלך אל חי העולמים. יתקדש, יתקדש, ומרבה יעלמה דברה חירותי, ימליך מלכותי, בחייכון וביומכון, ובחיי כל בית ישראל, בגלה ובזמן חיים יבואו. אמן. יש מרב מבורך לעולם עולם ועולמיה יתברך. יתברך, ישתבח, יתבהר, ויתרומם, ויתהדר ויתעשר, ויתהדר ויתעלה, שמי דקודשם. אלה ולאלה מלכון ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן, דמירן נברו. אמן. Continue with the call to prayer, the Baruch Hu. Baruch Hu,
seated, we continue in English on page 128. Praise to you, eternal God, whose power fills the cosmos, who opens for us the gates of compassion and lights up the eyes of those who await forgiveness. Shaper of light, source of the darkness, maker of peace, creator of all. Infinite light is preserved in life's treasure house. Lights from the darkness, says God, and it was so. In love you bring light to the earth and its creatures. Your goodness renews the creation each day. Infinite, varied, and rich are your works, divine artist. All of them wrought with wisdom. The whole earth is teeming with life. Awestruck by the universe, work of your hands. Let all life bless you, praise you, and celebrate the beauty of your lights. May you shine a new light on Zion, and may we soon be privileged to share in that light. Baruch atah Adonai, Yotzer Ha'amot. Ahava raba atanu, Adonai Eloheinu, Chem lagedola b'tzeira, chamata aleinu. V'ahavu avoteinu, שבחתו בך, ותלמדם חוקי חיים, כן תכוננו למדנו, אבינו האב הרחמן, הרחם עלינו, ותן בליבנו להבינו להשכיל, לשמוע, ללמוד ולמד, לשמוע ולעשות, ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, וכך אחינו בתורתך, ודבק דברינו במצוותיך, ולייחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך, ולא נבוש, ולא נתקלם, ולא נתקשר לעולם ועד, יירשם קודשך הגדול והנורא בעטפנו, נגילה ונשמחה, נגילה ונשמחה בשורתך, וחיינו לשלום, מאה בכנפות הארץ, ותוליכנו קוממיות, קוממיות לארצנו. כי אל כל ישועת אתה, ובנו בחרת כל עם ולשון, וקרבתנו לשבחך הגדול, סלע סלע באמת, להודות לך ולייחדך באהבה. ברוך אתה אדוני, הבוחר עמו ישראל ביחדה. Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad, Shema Roshem, Kevod Malchuto, לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך וכל נפשך ולכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר נותנים מצאך היום על לבבך, ושינתם לבניך ודיברת בם, ושנתך בביתך ובלכתך בדרך, ושוכבך ופרומך, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לתותחות
בסוד ביתך וישערך, למען תזכרו יעשיתם את מצוותיי, אתם קדושים אלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. Just after we read the Shema, which is telling us to teach our lessons to our children, what better time than to invite up Noah Rachamim, one of the co-heads, co-chairs of our Hebrew school, to say a few words. For those of you whom I have not yet met, I am Nora Rachamim, currently partnered with my amazing co-chair Ann Rifkin-Graboy to lead the UHC Religious School. It was roughly a year ago when I was approached by Ann and Connie, the previous chair, to help out with the Sunday school. We were fairly new to Singapore, and at that time, I'm scared of this thing. And at that time, I was looking for a way to get connected, and this seemed like the perfect opportunity. It also gave me an opportunity to finally put to use my undergrad degree in early childhood education and my minor in Judaic studies. We had recently relocated from Toronto, Canada, where, though our lives were deeply immersed in Jewish tradition, seemed vacant of actual engagement in a synagogue because we hadn't found a community that seemed to fit. Our two children attended a Jewish day school, and my husband Yoni's large family celebrated holidays and simchas to the max. Our friendship circles were widely Jewish, and yet I didn't feel connected to Torah and a kahila kadosha, a holy community, as I had in previous stages of our lives. The UHC has filled that void 10 times over. Living in a city, a tiny island in Southeast Asia, where you have to go out of your way to get connected to Jewish living, seemed to be exactly what I needed to reconnect and to re-engage. And I was able to do that through my volunteer work with the religious school. Taking over the reins from Connie and all the past leaders of the school was a daunting task due to the wonderful foundation they had created. The school hosts over 60 children for weekly programming in Judaic studies and in Hebrew. It is a pleasure to stand up here this morning and see so many of the children and parents that join us each week, as well as many of our wonderful teachers. This year, Ann and I took on the challenge of creating leveled Hebrew within the school, providing students that are new to Jewish learning with an opportunity to learn the basics, while challenging our longer-time students with Hebrew that continues to move them forward in their learning. We have engaged head teachers that are helping to guide our curriculum and our lesson plans. We have run a trial class that was hugely successful to gain new students into our community. And we have wonderful plans for the year ahead that include celebrating Sukkot, Hanukkah, and Purim, giving back to our community, and continuing to grow our student base. Without the volunteer commitment to the school, none of that would be possible. It relies on our community to provide their time and donations to ensure that our children are safe with our enhanced security programs, that our children are enjoying a weekly snack of challah and fruit, and that our holiday celebrations are well planned and well executed. Without those volunteers, we wouldn't be able to create that kahila kadosha for our children. And we are so grateful to those who have stepped up and helped us throughout this last year. We're currently looking for a new chair to take over as Ann's term comes to an end at the end of December. If you're interested in helping out, please let me know. Ann is leaving behind huge shoes to fill. Though they are likely not as large as the rabbi's huge shoes, they are quite big, and I'm incredibly grateful for the impact she has left on the school. It has been a wonderful year to partner with her and learn so much about our community while she continued to focus on making UHC school the best that it could be. When I think back on the pivotal moments of my upbringing that brought me here today, as an active member of a Jewish community, my mind drifts to a moment after my family had moved from New York to a small town in California. Similar to my move here, my life went from everyone is Jewish to having to go out of my way to connect and find that Jewish community. I'm grateful to the leaders of that community that created a kahila kadosha for me, a place where as a young teenager, I put my arms around my friends at a nifty youth group song session and sang at the top of my lungs while tears pricked my eyes, overwhelmed with emotion. I had found my very first kahila kadosha. I'm grateful to be standing here today in my most recently found community,
helping to ensure that my children and yours can find theirs. Gamar Chatima Tova. Thank you, Noah. We continue on our service on page 138. Let's read together in English. True and steadfast is this teaching, beloved and treasured, the source of wonder, a fount of goodness, a thing of beauty and ours for all time. And true it is, the eternal God is our sovereign, the rock of Jacob, our protecting shield. Through all generations, God's name lives on, God's throne stands firm, God's dominion prevails, God's grandeur and faithfulness endure through eternity. God's words are precious, they will live forever. From Egypt you redeemed us, eternal our God. From the slave house you set us free. For this the people who felt your love exalted you, and the ones whom you found precious sang psalms of praise, blessing and thanks to the living God who reigns forever. High and exalted, inspiring wonder, who humbles the proud and raises the lowly, who frees the captive, redeems the oppressed, and sustains the poor. God responds to the cry of our people, their prayer in time of need. Sing praise to God Most High, most blessed source of blessing, as Moses, Miriam, and all Israel sang this joyous song to you. מי כמוך בנים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא. שירה חדשה, שבחוג יולים, לשמך לשפת הים, יחד כולם הודו ימלכו ויאמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. צור ישראל, צור ישראל, קומה ביתת ישראל, Kuma b'yesat Yisrael, Go'aleinu, Go'aleinu, Adonai Tsevaot Shemo, Kedosh Yisrael. Baruch atah Adonai, Please rise to begin the Amidah. We do it silently first and then come back to page 114.
Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei Avotenu v'Imotenu 43. Elohei Abraham Elohei Yitzchak Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel Leah Agadol Agibor V'Hanora Elyon Gomel Chasadim Tovim Mekone hakol Zocher Chasdei Avot Ve'imachot Umevi Geula Livnei Bneihem Leman Shemo Ve'ava Zachreinu lechaim Melech hafetz b'chaim Mekadmeinu לספר החיים למענך אלוהים חיים מלך עוזר ומושיע מגן ברוך אתה Adonai Magen Abraham Ezrat Sarah אתה גיבור לעולם אדוני מחיים מתים אתה רב להושיע מזריע השמש מוריד הטל מכלכל חיים בחסד מחיי מתים ברחמים רבים צודק נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו בשני עפר כמוך בגבורות ומדומה לך מלך ומחיה ומצמיח ישועה מלחמוך אחר הרחמים זוכר ישוע בחיים ברחמים ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני לחיי המתים וברכנו לך צערי קדושה כי אתה אלוהינו מלך מוכר וסולח ונתן את תוקף קדושת היום ונתן את תוקף קדושת היום כי הוא נורא והיום ובוא תנשא מלכותך וייכון בחסד כיסאך ותשב עליו באמת אמת
שותף ודיין, ומוקיע ויודע בעת, וחותם וסופר ומונה, ותזכור כל הנשכחות, ותפתח את ספר הזיכרונות, ומאליו יקרא וחותם יד כל אדם בו. ובשופר גדול גדול יתקע, וכל דממה דקה ישמע. ובשופר גדול גדול יתקע, וכל דממה דקה ישמע. ומלאכים יחפזון בחיל ודאי יוחזון, ויאמרו הנה יום הדין, לבכור הצפה מרום בדין, כי לא יזכור עיניך בדין, וכל באי עולם יבואו לפניך כבני מרון. כבקרת רואה עדרו, מעביד זונו תחת שבטו. כבקרת רואה עדרו, מעביד זונו תחת שבטו. כן תעביר ותספור, ותמנה ותפקוד נפש כל חי, ותחתוך קצבה לכל בריאה, ותכתוב את גזר דינם. בראש השנה יקצרו, וביום צום כיפור יחתמו. בראש השנה יקצרו, וביום צום כיפור יחתמו. כמה יעבורון וכמה יפריון, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצור ומי לא בקיצור. בראש השנה יקצרון, וביום צום כיפור יחתמון. בראש השנה יקצרון, וביום צום כיפור יחתמון. מי באש ומי במים, מי בחרב ומי בחיה, מי ברב ומי בצמא, מי ברש ומי במגפה. בראש השנה יקצרון, וביום צום כיפור יחתמון. בראש השנה יקצרון, וביום צום כיפור יחתמון. מי בחניקה ומי בסקילה, מי ינוח ומי ינוח, מי ישקיט ומי יצורף, מי ישלב ומי יתייסר. בראש השנה יקצרון, וביום צום כיפור יחתמון.
ייקטעון, ובראש השנה ייקטעון, וביום סוף גיבור יחטאון. מי אני ומי אשר, מי יושפל ומי יעבוד. בראש השנה ייקטעון, וביום סוף גיבור יחטאון. בראש השנה ייקטעון, וביום סוף גיבור יחטאון. ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את זוהר הגזירה. You are everything that we praise you for, slow to anger, quick to forgive. You do not wish the death of sinners, but urge them to return from their ways and live. Until the day of death you wait for them, you accept them at once if they return. Since you created us, you know our impulses, we are of flesh and blood. We who are mortal, our origin is dust, and so is our end. We wear out our lives to get our bread, like broken vessels, like withered grass, like a flower that must fade, a shadow moving on, a cloud passing by, be a dust on the wind, a dream that flies away. But for you, ever-living sovereign, time has no limits. Your presence, unbounded by days and years, is everywhere, a glorious mystery none can decipher. Your name is worthy of you, and you are worthy of your name, and our name you have linked to yours. Please be seated. At this time, we're going to invite the children to go out to the children's service. If they could follow Elsa. It's quite a difficult way to the other side of the American clubs. If any parents want to come and help shepherd the children along the way, that would be fantastic. Otherwise, let's gather the whole group with Elsa before moving across. Okay, so we're back on our feet for the Kedusha, page 155. נקדש את שמך בעולם, בשם שמקדישים אותו, ככתוב על יד נביאך, וקרסה לזה מימר קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ, מלוך כל הארץ, כבודו, אדיר
Madir Shimcha Mechol Haaretz Baruch Kevod Adonai Mimakomo Echad Hu Eloheinu Hu Avinu Hu Malkeinu Hu Moshiachenu Vehu Yashmehenu Berachamav Le'nei Kol Chai Ani Adonai Elohechem V'yimloch Adonai le'olam Elohai Tzion ledor vador Hallelujah Ledor vador Nagidon lecha Ledor vador Nagidon lecha Ulenetach netzachim Kedushatcha nahakdish Lekivchacha Eloheinu mihipinu lo yamush Leolam vaed Ki el melech gadol v'kadosh ata Uvechem tendach Adonai Eloheinu al kol ma'asecha v'yematcha al kol ma shebarata v'yematcha al kol ma shebarata v'yirahucha kol ha'ma'asim v'yishtachavu lefanecha kol ha'beru'im v'yehesu kulam agudat echad לעשות רצונך בלבב שלם כמו שידענו אדוני אלוהינו שהשלטון לפניך עוז בידך גבורה במינך עוז בידך גבורה במינך ושמך נורא על כל מה שבראת ושמך נורא על כל מה שבראת. Please be seated. Let's continue in English on page 160. And so, Eternal One, give your people the gift of honor. Bless with praise those who praise you. Bless with hope those who seek you. Give your believers a basis for faith, true happiness for the land of Israel, true joy in Jerusalem. May the sparks of David, your servant, soon grow bright enough for us to see. And so may the righteous envision a future bright with joy, and the upright rejoice in a world where evil has no voice, and the rule of malevolence fades like wisps of smoke. Good people everywhere will celebrate, for the dominion of arrogance will have been removed from the earth. You and you alone, O God, will reign over creation upon Mount Zion, home of your presence, and in Jerusalem a city set apart by you. As the psalmist believed, the Eternal shall reign for all time, your God, O Zion, for all generations. Hallelujah. You are holy, your name is awe, there is nothing divine beyond you. As the prophet Isaiah taught, the source of all might is exalted through justice, the God of holiness made holy through righteousness. Kadosh Atah. Kadosh Atah, V'nor Hashem Mecha, V'in Elohai, Mi Baladecha,
ככתוב אדוני צבאות ומשפט והאל הקדוש נקדש בצדקה ברוך אתה אדוני המלך המלך אתה וחתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו, ומרמתנו מכל הלשונות, וקידשתנו מצוותיך, וקרבתנו מלכנו לעבודתך, בשמך הגדול והקדוש עלינו קראת. ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה את יום הכיפורים הזה, למחילה ולסליחה וכפרה, ולמחול בו את כל עוונותינו מכל קודש, זכר ליציאת מצרים. אלוהינו ואלוהי אבותינו, יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה, יישמע ויפקד ויספר זיכרוננו ופקדוננו וזיכרון אבותינו, זיכרון ירושלים עיר קודשך, זיכרון כל עמך בית ישראל לפניך, לפליטה לטובה, לחן ולחסד ורחמים, לחיים ולשלום, ביום הכיפורים הזה. אדוני אלוהינו, בוא לטובה ופותנו בוא לברכה יושיענו בוא לחיים. ובדבר ישועה ורחמים חוץ וחוננו ורחם עלינו והושיענו, כי אליך עינינו, כי אל מלך חנון ורחום אתה. Let's read together in English on page 170. Our God, God of our ancestors, pardon our failings on this day of atonement, erase our misdeeds, see beyond our defiance. Isaiah said in your name, it is I alone, who wipe away your defiant acts. This is my essence. I shall pay no heed to your errors. And the prophet said, as the cloud fades away, as mist dissolves into air, so your wrongs and mistakes shall be gone. I will wipe them away. Come back to me that I may redeem you. As you said to Moses, for on this day atonement shall be made for you, to purify you from all your wrongs. And pure you shall be in the presence of the Eternal. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, שבנו מטובך, ושמחנו בישועתך, ותאר ליבנו לידך באמת. כי אתה סלחן לישראל, ומחלן לשבטי ישורון בכל דור ודור. ומבלעדך אין לנו מלך מוכר וסולח אלא אתה. ברוך אתה אדוני, מלך מוכר וסולח לענותינו, ולעונות עמו בית
ישראל, ומעביר שמותינו בכל שנה ושנה. מלך על כל הארץ, מקודש, מקודש, ישראל, מיום הכיפורים. צא אדוני אלוהינו בימך ישראל, ותפילתם, מאהבה תקבל מרצון, ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך. אל קרוב לכל קורב, פנה לעבדיך וחננו, שפוך רוחך עלינו, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון. מודים אנחנו לשטח, הוא אדוני אלוהינו, אלוהי אבותינו ואמותינו לעולם ועד. צור חיינו, מגן אישנו, אתה ולדור ודור. נודה לך ונספר תהילתך, נספר תהילתך. על חיינו המסורים בידיך, ביד נשמתנו הפקודות לך. ועל ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלותיך וטובתך שבכל עת ערב ובוקר בצורך החיים. הטוב, כי לא חלו רחמיך, וחמכם, כי לא תמו חסדיך. הטוב, כי לא חלו רחמיך, וחמכם, כי לא תמו חסדיך, מעולם קיווינו לך. And for all these gifts, God of majesty, may your name come to be blessed and praised, our gratitude a daily offering until the end of time. Inscribe the people of your covenant for a life of goodness, and may all life resound with gratitude and faith in praise of your name. God, who free us and strengthen us. Baruch atah Adonai, atah shimcha, v'lecha na'eh v'chodot. אלוהינו ואלוהי אבותינו, ברכנו בברכה המשולשת הכתובה בתורה, המוזרה מפי כהנים על קדושך כאמור. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך וחונך.
וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. ברכנו אבינו כולנו כאחד להיות פניך. כי באור פניך נתת לנו, אדוני אלוהינו, תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. בספר החיים ברכה ושלום ופרנסה טובה. ניזכר וניכתב לפניך. אנחנו בכל עמך בית ישראל לחיים טובים ולשלום. ברוך אתה אדוני עושה השלום. והגיון ליבי לפניך. אדוני צורי וגואלי, יהיו לרצון אמרתי. עושה שלום לעולם, ויעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל, אמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו, ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. We move now to Avinu Malkeinu. We're going to open the ark. Please rise. At this time, we invite Mattia Tango and Russell Cohen to open the ark for us. The moment of truth has arrived. Last year I pledged to do better, that if I wrote down all the sins I've committed during this past year, I'd probably be here till next year. Not to say that I've robbed any banks lately, but I know that I've sinned. And you who can see into my heart, you know. And yet, despite my failings, you renew me each morning and say, have another go, try harder today to live up to my hopes for you. My God, there is so much I ask of you, the list is long. I want you to put an end to war, to banish sickness and oppression, to make this world I live in a better place. But I wonder how much of this is your job and how much of it is mine. I know I can't change the whole world, but I can have a better go at changing myself. Avinu Malkeinu, forgive my failings as a father forgives his son and a mother her daughter, and grant me a year of life, health, and happiness. Avinu Malkeinu, Shema Koleinu.
Please be seated. We're going to continue with the Torah service. Of course, you need to be back up on your feet again. We're just a little minute while we check that the rabbis are ready. Everyone's in place. Yeah, so this time we have a lot of people to invite out. Donald Fokoff, Amanda and Mark Jaffe, Greg Lewis, and Alana and David Rosenzweig. Okay. Please rise as we begin the Kriyat Torah, the order of the reading of the Torah. Ein kamacha v'Elohim Adonai
ואין כמעשיך. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז ימו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אב הרחמים, היטיבה בצונך את ציון, תתנה חומת ירושלים. כבך לבד פתחנו, מלך אל רב נישא. אדון עולמי, אדון עולמי. כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני בירושלים. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, ערך אפיים וחסד באמת, נושא חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטא ונקה. אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, ערך אפיים וחסד באמת, נושא חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטא ונקה. אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, ערך אפיים וחסד באמת, נושא חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטא ונקה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש ונורא שמו. גדלו לאדוני איתי, ונאמר שמו יחדיו. לך אדוני הגדולה והגבוהה והתפארת, לך נצח וכבוד. כי כל בשמיים, בשמיים ובארץ, לך אדוני הממלכה, וחמית נשא לכל לבוש. רוממו אדוני אלוהינו, ושתחוו לאדון רגליו, קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו לך קודשו. כי קדוש אדוני, כי קדוש אדוני אלוהינו. על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים, כעולם, אמן. על שלושה דברים, על
שלושה דברים, שלושה דברים העולם עומד. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים העולם עומד. על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים העולם עומד. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. Okay, please be seated. For those reading today, you might want to sit in open seats at the front so you can access the stage. Yeah. This morning's Torah portion can be found on page 196. It's taken from Parashat Nitzavim, a famous passage from almost the very end of the book of Deuteronomy, extracts from chapter 29 and 30. And as I said when we read this portion a couple of weeks ago, in 2019, Moses exhorting the children of Israel, from the bourgeois elders and officials to the lowliest woodchopper and water carrier, encouraging them to choose life. In 2019, this takes on an unmistakably green tinge as we look ahead to the catastrophe we're creating on our planet. In the Torah, it's written that refusing to listen to God's commands and going astray will lead to the destruction of the land of Israel. This is a viewpoint that is well supported throughout our books of prophets. In 2019, we moved to universalism or particularism, and it is a different type of prophet who is forewarning the perishing of our planet. In the Torah portion, it's written, later generations will ask the children who succeed you and foreigners who come from distant lands and see the plagues and diseases that God has afflicted upon that land, all its soil devastated by sulfur and salt, beyond sowing and producing, no grass growing in it. All nations will ask, why? And at the UN last month, in the same week that we read this Torah portion, Greta Thunberg gave her "How dare you" speech to the world leaders who were gathered there. Her passionate words pleaded with them to work together to reduce climate change. She said, "You've stolen my dreams and my childhood with your empty words, and yet I'm one of the lucky ones. People are suffering, people are dying, entire ecosystems are collapsing. We're in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you? You're failing us, but the young people are starting to understand your betrayal. The eyes of all future generations are upon you, and if you choose to fail us, I say, we'll never forgive you. We will not let you get away with this. Right here, right now is where we draw the line.
The world is waking up and change is coming whether you like it or not. While Moses begs the Israelites to remember their obligations to God, Greta begs the leaders of the United Nations not to forget their obligation to her entire generation and all the generations that follow. In our Torah portion, the Israelites are reminded that the mitzvah, the commandment, is not beyond us. It's not so remote that we need to cross a sea in order to do it. Nor is it so far off that we need the impossible air miles of a journey to heaven, journey to space. As Greta Thunberg also says, this is all wrong. I shouldn't be up here. I should be back in school on the other side of the ocean. Yet you all come to us, young people, for hope. How dare you? Preventing climate change may seem beyond us as individuals, but by making small changes to our lives, we can make big differences. We can have an effect on our planet, even if we seem like a drop in the ocean. One such difference we could make is to become vegetarian, or at least make steps towards eating less meat. Another is to use less plastic, and this is something as a community that we must consider, whether to make a decision to ban plastic kiddush glasses and the convenience of disposable cutlery and plates. Another is to try to travel less, and I would say that as an expat community, the UHC risks being terrible offenders who take many more flights than the average Jew, let alone the average human being. It's unlikely that our grandchildren or the next generation, 50 years' time, will be acting the same way as we do and sharing our decadent, unthinkingly unenvironmental lifestyles. While the original mitzvah of the Torah is not about climate change, it is firmly linked that the outcomes of our choices have a wider, perhaps cosmic significance and can lead to the life and death of our land and, taken more widely, our planet. We can choose whether to be a blessing or a curse, and heaven and earth are our witnesses. In affirming that we choose life, we must resolve to change our ways this Yom Kippur. For those of you who think that making these changes and becoming a bit greener is for other people, for the rest of us, and what you do yourself doesn't matter, let's recall the Midrash from Leviticus Rabbah that reminds us we are all in the same boat. Once upon a time, there was a man in a boat. This man began to bore a hole under his seat. His fellow passengers protested. "What concern of it is yours? What concern is it of yours?" he responded. "I'm making a hole under my seat, not yours." They replied, "That's so, but when the water enters and the boat sinks, we too will drown." This is another story from a time seemingly before there was much awareness of climate change. But the lesson of the individual and their responsibility to the collective has never changed. Let our children lead the way. Let us learn from the sensitivities of younger generations, even when they remind us that they will have to live with the consequences far longer than we will. Greta Thunberg is not Jewish, but there are plenty of other Jews involved in her protest, including a former member of this community who spoke with her, Shoshana Hemley. But we have long activist traditions where many young people, both Jewish and non-Jewish, have tried to change the world. Some of you may recall in the late 19th century, Emma Goldman was at the forefront of a rebel movement fighting in the United States for women's suffrage, free speech, birth control, and workers' rights, all things that we take for granted today. There are many similarities between that anarchic movement and one like Extinction Rebellion of our times. And the names Vera Figner, Fania Kaplan may also be familiar, infamous for their revolutionary roles in Russia at the same time as Emma Goldman more than 100 years ago. Judaism is a religion of protest and rebellion, of questioning and subverting the status quo. But in this need for environmental revolution, we are really all in the same boat.
So let's read now our life draft, our Eitz Chaim, the Torah itself. Everyone is reading this piece. I invite Rosita and Harvey up for the first Aliyah. Yamdu Shoshana bat Avraham v'Sara v'Zvi ben Moshe Rishon. Adonai Hamapora. Baruch Adonai Hamapora Leolam Vaed. Baruch Adonai Hamapora Leolam Vaed. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bahar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu et Torato. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. Amen. Amen. Atem nitzavim hayom kulchem lifnei Adonai Elohechem rashechem shivtechem ziknechem v'shotrechem kol ish Yisrael tapchem neshechem v'geirecha asher bekerev machanecha Mechotei Beitzacha Ad Shoev Meimecha Liavrecha Bivrit Adonai Elohecha Ubalato Asher Adonai Elohecha Koretimcha Hayom. Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher natan lanu Torah emet V'chaye olam natan betokenu Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. Misha Berach for Rosita and Harvey. Misha Berach Avotenu v'Imotenu Avraham Yitzchak v'Yaakov Sarah Rivka Rachel v'Leah Yivarech et HaKahal Hazeh ba'avur she'alu b'echvod hamakom v'lechvod HaTorah. Yizkor zeh HaKadosh Baruch Hu Yismarehem v'Yitzleihem Michol Tzara U'Tzuka U'Michal Negeh U'Mechala V'Yishlach Bracha V'Atzalacha B'Chol Ma'aseh Yadehem Im Kol Yisrael V'Nomar Amen. Now we call up Gabby and Dodea Jelansky. Yamdu Gabriel ben Ruben V'Shoshana V'Odea bat Asher V'Leah Sheni, and reading is Neil Horowitz. Baruch Adonai Mevorach. Baruch Adonai Baruch Adonai Mevorach Olam Vaed. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Banu Mikol Amim V'natan Lanu et Torato. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. Amen. למען חכים אתך היום לא לעם, היה לך לאלוהים כאשר
דיבר לך כאשר נשבע לבתך לאברהם, ליצחק וליעקב. ולא אתכם לבדכם אנוכי כרת את הברית הזאת ואת האלה הזאת, כי את אשר ישנה פה עמנו עומד היום לפני אדוני אלוהים, ואת אשר איננו פה עמנו היום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. משבח for Gabby. משבח אבותינו ואמותינו אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך את גבריאל בן ראובן ושושנה בעבור שעלה לכבוד המקום ולכבוד התורה. Thank you. ויזכר זה הקדוש ברוך הוא ישמרהו ויצילהו מכל צרה ומצוקה ומכל נגעי המחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיו עם כל ישראל, ונאמר אמן. Thirdly, we call up Anne Rifkin and her husband. Yamdu Eliza Bat Binyamin Varachel, the Mishak Raboy Shlishi. And our reader is Asaf Chanapolsky. Hopefully he knows that. Whether you like it or not. Resume at verse 11. Yes. Should we be glad to have it from there? Baruch et Adonai Hamborah. Baruch Adonai Baruch et Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et torato. Baruch et Adonai noten haTorah. Amen. כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאת היא ממך ולא רחוקה היא, לא בשמיים היא לאמור. מי יעלה לנו השמיימה ויקחה לנו וישמיענו אותה ונעשנה, ולא מעבר לים היא לאמור. מי יעבר לנו אל עבר הים ויקחה לנו וישמיענו אותה ונעשנה, כי קרוב עליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu torat emet, v'chaye olam nata betochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Mishaberach for Anne and Misha. Mishaberach Abotenu v'Imotenu Abraham, Yitzchak v'Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel v'Leah, hu yivarech et hakal hazeh ba'avur she'alu lichvod hamakom v'lichvod haTorah. ויזכר זה הקדוש ברוך הוא ישמריהם ויציליהם מכל צרה וצוקה ומכל נגע המחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם עם כל ישראל, ונאמר Amen. Now Anne is going to be reading for us, so please step back over there and run away. And Al, we're calling for the fourth Al, his wife. Yamod Eliyahu Ephraim ben Naji Hacham Revi'i.
ברוך אדוני הרב המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע אשר אנוכי מצווך היום כאהבה את אדוני אלוהיך ללכת בדרכיו ולשמור מצוותיו וייחודיו ומשפטיו וחיי ורבית אדוני אלוהיך בארץ אשר אתה בא שמה לשריתה. ואם יפנה לבביך ולא תשמע ונדחת והשתחווית לאלוהים עבודת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמן. תראה לעולם נתן וברכו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. משברך אבותינו ואמותינו אברהם יצחק ויעקב שרה רחל ולאה הוא יברך אל הקהל הזה בעבור שעלו לכבוד המקום ולכבוד התורה. בזכר זה הקדוש ברוך הוא ישמרהם ויצילהם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם עם כל ישראל ונאמר אמן. And now for the fifth aliyah, Alain Kayat will be called up, and Dan Waldeck will be reading for us. Yamod Chaim ben Meir Chamishi. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. הגעתי לכם היום כי אבות תעבדון לא תאריכון ימיים על האדמה אשר אתה עובד את הירדן לבוא שמה לרשתה. העידותי לכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות. נתתי לכם לפניך הברכה והקללה, ובחרת בחיים למען תהיה אתה וזרעך, לאהבה את אדוני אלוהיך, לשמוע בקולו ולדבקה בו, כי הוא חיים ואורך ימיך לשבת על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיך, לאברהם ליצחק ויעקב, לתת לכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי העולם נתן בתוכנו.
ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. המשתבח ברלנו, משתבח אבותינו ואמותינו אברהם יצחק ויעקב שרה רבקה רחל ולאה, הוא יברך את חיים בן מאיר בעבור שעלה לכבוד המקום ולכבוד התורה. וישחזה הקדוש ברוך הוא ישמרהו ויצלחו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה. וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיו עם כל ישראל ונאמר Amen. And now a prayer for healing for the community. If I have it up here, I do. If they're at the pause, if there's any names of people you're thinking of, please say them out loud. I need to go. I need to say it too loudly. It sounded ruder than I meant to. Mishaberach avotenu v'imotenu Avraham, Yitzchak v'Yaakov, Sarah Rivka Rachel v'Leah, v'yivarech et hacholim. Kadosh Baruch Hu Yemale Rechemim Alehem Lahachlemam Urafutam Ulachazikam Ulachayotam Vishlach Lahem Me'era Refuah Shlema Min Hashemayim Refuat HaNefesh Refuat HaGuf Ashta Ba'agala Vizman Kariv V'Nomar Amen. First Haggadah. I don't think we have anyone doing the rapping. So Yamod Hamagbiya Asaf Ben Yora. Please rise. V'zot haTorah shesa Moshe livnei bnei Yisrael ani Adonai b'yad Moshe. Al שלושה דברים, על שלושה דברים העולם עומד. על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים העולם עומד. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. Please be seated. Our second Torah reading today comes from the book of Numbers and can be found in your Maxor. Someone has the page, so much the better. 203. What did you say? 203. 203. It's traditional to call up the one giving the half Torah for the Ma'aftir, so I'll do that this time. If I can find my place. Yamod Ephraim ben Yosef Hamaftir. Baruch Adonai Barak. Baruch Adonai Baruch Adonai Baruch Adonai Eloheinu melech haolam, asher בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ובסוף לחודש השביעי הזה נקרא קודש יהיה לכם, בניתם את נפשותיכם, כל מלאכה לא תעשו. הקרבתם עולה לאדוני, ריח ניחוח בן בקר, אחד איל אחד, כבשים בני שנה, 7 תמימים יהיו לכם, ומנחתם סולת בלולה ושמן, 3 עשרונים לפה, 2 עשרונים לאיל האחד, עשרון לכבש האחד, לשבעת הכבשים, זעיזים אחד חטאת, מלבד חטאת הכיפורים, ועולת התמיד, ומנחתה ונזקיכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וכי יהיה לנו טל בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן.
for Fred. Mishaberach Avotenu Vimotenu Avraham Yitzchak Ve'Yakov Sarah Rivka Rachel V'Leah Yivarech et Ephraim ben Yosef Ba'avur Sha'ala Lechvod HaMakom V'Lechvod HaTorah. Yitzchak Zeh HaKadosh Baruch Hu Yismerehu V'Yitzlehu Mikol Tzara Utzuka Umichal Nege Umachala V'Yishlach Baracha V'Hatzalacha V'Chol Ma'aseh Yadav Im Kol Yisrael V'Nomar Amen. We now do the Haggadah for the second Torah. Yamud Hamagbiya, David Arya ben Abraham, Shimon. Please rise. זאת התורה ששם משה לפני בני ישראל, על פי אדוני ליד משה. Please be seated. We continue with the reading of the Haftarah. The blessings can be found on page 204. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bacha b'nbiim tovim, v'ratza b'divreihem hanemarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'torah, u'b'Moshe avdo, u'b'Yisrael amo, u'b'nbiei ha'emet v'hatzedek. Kura v'garon al tachshoch, כשופר הרם קולך, והגר לעמי תשם, ולבית יעקב חצות העם. ואותי יום יום ידרשון, ודעת דרכי יחפצון, כגוי אשר צדקה עשה, ומשפט אלוהיו לא עצב. ישאלוני משפטי צדק, קרבת אלוהים יחפצון. למה צמנו ולא ראית? עינינו נפשנו ולא תדע. הן ביום צומכם צמצו חפץ, וכל עטביכם תנקשו. הן לריב ומצה תצומו, ולהכות באגרוף רשע. לא תצומו כיום, להשמיע במרום קולכם. החזה יהיה צום אבחרהו, יום ענות אדם נפשו. הלקוף כגמון ראשו, ושק באפר יציע. הלזה תקרא צום, ויום רצון לאדוני. הלא זה צום אבחרהו, פתח עצובות רשע, התר אגודות מותה, ושלח רצוצים חשים, וכל מותה תנתקו. הלא פרוס לרעב לחמך, ועניים מרודים תביע בית. כי תראה ערום וכיסיתו, ומבשרך לא תתעלם. אז יבקע כשחר אורך, וארוחתך מהרה תצמח, והלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יאספך. אז תקרא ואדוני יענה, תשבע ויאמר הנני, אם תסיר מתוכך מותה, שלח עזבא ודבר אבן. ותאפק לרעב נפשך, ונפש נענה תשביע, וזרח בחושך אורך,
ואכלתך כצהריים. ונחה אדוני תמיד והשביע וצחצחות נפשך ועצמותיך יחליץ והיית כגן רבה וכמוצא מים אשר לא יכזבו מימיו ובנו ממך חוות עולם מוסדי דור ודור תקומם וקורא לך גודי פרץ משובב נתיבות לשבת אם תשיב משבת רגליך עשות חפצך ביום קדשי וקראת לשבת עונג לקדוש אדוני מכובד וכיבדתו מעשות דרכיך ממצוא חפצך ודבר דבר עוז תתענג אל אדוני והרכבדתיך על במטה ארץ והאכלתיך נחלת יעקב אביך כי פי אדוני דיבר ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל העולמים צדיק בכל הדורות האל הנאמן האומר ועושר המדבר ומקיים שכל דבריו אמת וצדק על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום הכיפורים הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו במחילה ולסליחה וכפרה לכבוד ותפארת על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך יפרח שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד ודברך אמת וקיים לעד ברוך אתה אדוני מלך מוחל וסולח לעונותינו ולענות עמו בית ישראל ומעביר אשמותינו בכל שנה ושנה מלך כל הארץ מקדש ישראל ביום הכיפורים. Please rise, we continue with the prayers for the community, for the country, for the state of Israel, page 210. For the prayer for our congregation, we invite our Tara Cole. Source of all being, may the children of this community learn these passions from us. Love of Torah, devotion and prayer, and support of the needy. May we guide with integrity, and may our leadership be in your service. May those who teach and nourish us be blessed with satisfaction, and may we appreciate their time and their devotion. Bless us with the fruits of wisdom and understanding, and may our efforts bring fulfillment and joy. The prayer. Shajarit, Lavad, Had, Ira, Navad. Amen. The prayer for our country, we invite up Rachel Allen. We ask for God's blessing upon our country and its people. We pray that we may stand as strong and as mighty as our mountains, and be as gentle as our places of quiet beauty. Let the waters of our rivers and oceans flow into our hearts, giving us life and inspiration. May we understand that we are the guardians of its beauty for the generations that will come. Help us remember those who have lived in this land before us, and those who have made it their home in more recent times.
May those we elect to lead and to defend this land be dedicated to the enduring ideals of liberty and law, tolerance and diversity. May wisdom, compassion, and courage inspire us and our children. May peace and justice spread their wings across this ancient and enduring land. And together we say, Amen. And finally, for the prayer for the state of Israel, we invite up Ambassador Carney. שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבייך. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו. הגן עליה בעזרת חסדך, ופרוס עליה סוכת שלומך. ושלח אורך ועמיתך לראשיה, שריה ויועציה, ותקנם בעצה טובה מלפניך. ונתת שלום בארץ, ושמחת עולם ליושביה, ונאמר אמן. On page 212. The more Torah, the more life, the more study, the more wisdom. The more counsel, the more understanding, the more charity, the more peace. One who has gained Torah knowledge has gained the light of the world to come. Yehalelu et Shem Adonai, ki nishkav shemo le'ado. Hodo aretz hashamayim, v'yaharem keheret li'amo, zehila, o chasidah, b'nei Yisrael am gerobo. Hallelujah, hallelujah. Hodo aretz v'shamayim, v'yaharem keheret li'amo, tehila lechol chasidav, libnei Yisrael am kerobo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. V'cha'enenu v'toratecha, v'da'abek b'meinu v'mitzvotecha, v'yached v'hevalbeinu, v'yahava oyiva et shemecha. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Romemu, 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 Adonai Eloheinu, Yishtachavu, Yishtachavu, L'adam v'shov, L'adam v'klav, Romemu, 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 Adonai Eloheinu, Yishtachavu, Yishtachavu, Lecha kodsho, Lecha kodsho, ki kadosh Adonai Eloheinu. Romemu Adonai Eloheinu, v'yishtachavu, Lecha kodsho. Romemu Adonai Eloheinu, v'yishtachavu, Lecha kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu, Romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu, Romemu. Romemu Adonai Eloheinu, v'yishtachavu, Lecha kodsho. Romemu Adonai Eloheinu, v'yishtachavu,
וישתחוו לך הקודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו לך הקודשו. רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו לך הקודשו. Please stay standing as we continue with the vidui and the slichot, the confession and the prayers of pardon, poems of forgiveness. Let's read together. We stand in humility, conscious of our failings. Shema Kolenu, eternal God, hear our call. True sacrifice to God is a penitent spirit. You treasure a crushed and repentant heart. You are close to the broken-hearted and give strength to a suffering soul. You are the healer of shattered hearts. You are the one who binds up their wounds. For thus says the high and exalted one who lives forever, whose name is holy. I dwell in a high and holy place, but also with the downcast and lowly, to bring you life to despondent souls, to restore and revive repentant hearts. Return now, Israel, to your God, for you have fallen because of your sin. Take words with you and return to God. Ask the Eternal, forgive what is wrong, accept what is good. We stand in humility, conscious of our failings. We set before you the wrongs we have done. We trust in your compassion, for you know who we are. Shema Kolenu, eternal God, hear our call.
Shema Koleinu Adonai Eloheinu Chus v'rachem Aleinu Mikabel ברחמים וברצון את Do not cast us away from your presence or cut us off from your Holy Spirit. Do not cast us away when we are old. As our strength diminishes, do not forsake us. Do not forsake us, Eternal One. Be not far from us, our God. With hope, O God, we await you. Surely you, Eternal our God, you will answer. Eloheinu Elohei Avotenu Tova Lifanecha May our prayers reach your presence, and when we turn to you, do not be indifferent. Eternal One, we're not so arrogant and stubborn that we claim to be blameless and free of sin. In truth, we've stumbled and strayed, and we have done wrong. Ashamnu, Bagadnu, Gazalnu, Dibanu Dofi, Hebinu, Vishanu, Zadnu, Hamasnu, Tafanu Sheker, Ya'atznu On the facing page, we confess our sins against the earth. We commit ourselves to saving it. We have assaulted our planet in countless ways. We blame others for the spiraling, deepening crisis. We've consumed thoughtlessly and irresponsibly. We've driven myriad species to the point of extinction. We have exhausted irreplaceable resources. We've failed to transcend borders and act unselfishly. We've given in to our many appetites and our gluttony. We have harmed the unrepaired the habitats of living beings. We have ignored the signs of change in our climate and our seasons. We have jeopardized the well-being of future generations. We have known a problem but left problem solving to others. We have lost sight of our role as God's partners in creation. We have mocked cynically those
those who love creatures great and small. We have neglected the environment, most of all, in places of poverty. We have overpopulated our cities and overfished our oceans. We have polluted seashore and sky, fertile soil and freshwater springs. We have questioned and doubted solid evidence of danger. We have ravaged the old growth forests, ecosystems created over centuries. We have spewed poison into the bloodstream of our land, its rivers, lakes, and estuaries. We have transformed dazzling beauty into industrial ugliness. We have used shared resources for personal gain and corporate profit. We have violated the commandment, do not destroy. We have wasted precious treasures, our God-given gifts. We have exploited the weakest and most vulnerable in our midst. And yet we yearn to be better guardians of this earth and the fullness thereof. Let us be zealous now to care for this unique corner of the cosmos, this planet, our sacred home. Our turning away from your mitzvot, laws of goodness, is a hollow pursuit. You are just concerning all that happens in our lives. Your way is the way of truth, for ours leads to error. What can we say to you whose existence is beyond time and space? What words of ours can reach your realm, beyond the clouds, beyond heaven itself? Every hidden mystery, every revelation, surely you know them all. You know the secrets of the universe and the secrets of the human heart. You know and understand us. You examine our inner lives. Nothing is concealed from you, nothing hidden from your sight. Eternal One, our God and God of our ancestors, we pray that this be your will. Forgive all our wrongs, pardon us for every act of injustice, help us atone for all our moral failures. And let's continue in silent confession.
שחטאנו לפניך באונס וברצון, ועל חטא שחטאנו לפניך יודעים ולא יודעים, על חטא שחטאנו לפניך בלי דעת, ועל חטא שחטאנו לפניך בריצה בלילה, על חטא שחטאנו לפניך בחוזק יד, ועל חטא שחטאנו לפניך בזרועי מורים, על חטא שחטאנו לפניך ביצר חלב, ועל חטא שחטאנו לפניך בקשירות לוהט, על חטא שחטאנו לפניך בכחשות חזק, ועל חטא שחטאנו לפניך בקלות ראש, על חטא שחטאנו לפניך בשיח שפתותינו, ועל חטא שחטאנו לפניך בצער ובחיים, יד כולם אלוהי סליחות, סלח לנו, מחל לנו, כפר לנו, על חטא שחטאנו לפניך בגלוי ובסתר, ועל חטא שחטאנו לפניך בשנאת חינם, על חטא שחטאנו לפניך בפריקת עול, ועל חטא שחטאנו לפניך במהל ומשתה, על חטא שחטאנו לפניך בגלוי עריות, ועל חטא שחטאנו לפניך באימוץ חלל, על חטא שחטאנו לפניך בנשק ומרבית, ועל חטא שחטאנו לפניך מסע ומתן, על חטא שחטאנו לפניך בהירו הלב, ועל חטא שחטאנו לפניך בבהילות, על חטא שחטאנו לפניך בכחת שוחד, ועל חטא שחטאנו לפניך בחילול השם, יד כולם אלוהי סליחות, סלח לנו, מחל לנו, כפר לנו. Please be seated and we continue on page 226 with Ki'anu Amecha. Ki'anu Amecha, Yata Eloheinu, Anu Amecha, Yata Avinu, Anu Avadecha, Yata Avdeinu, Anu Ge'alecha, Yata Chelkeinu, Anu Nachalatecha, Yata Goraleinu, Anu Sonnecha, Yata Roenu, Anu Charamecha, Yata Noteinu, Anu Furatecha, Yata Yoseinu, Anu Ezecha, Yata Dodeinu, Anu Segulatecha, Yata Kerenu, Anu Amecha, Yata Malkeinu, Anu Amirecha,
infinite source of goodness, help us to see the good in ourselves, in others, and in the world around us. Teach us to cultivate a discerning mind, to know right from wrong, and a listening heart, open to love and forgiveness. Guide us to walk in your ways with integrity, ever faithful to the promises our forebears made, and may your goodness inspire us to do what is just and right. Ayom, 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 ayom timatzenu, amen, amen. Ayom, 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 ayom tibrachenu, amen, amen. Ayom, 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 ayom tigalenu, amen, amen. Ayom, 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 ayom tidashenu letova, amen, amen. Ayom, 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 ayom tidavenu lechayim tovim, amen. Ayom, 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 ayom tishama shavatenu, amen, amen. Ayom, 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 ayom tibnechenu beminim tzidkecha, amen. That concludes our Shajarit morning prayers, and we will continue in about 10 minutes with Yizkor, with the memorial service. If you have not given your names to be remembered to be read out in the service, please come and speak to Matt and runners in the next 10 minutes. Otherwise, we will continue. Maybe a musical intermission as part of the Yizkor. Otherwise, at 3:30 we have our annual Jewish Journeys program. We have a chance to understand the diversity of our community and listen to some very interesting stories. That's 3:30, everything in here. 4:30 is the reading of the story of Jonah for the kids. And then 5 o'clock, Mincha, 6:15, Ne'ilah, and we try to finish by 7:26 with the Tekiah Gedolah. So a 10-minute break now, and we continue with Yizkor. Hi to
missing a dog. Yeah, and I was going to say, but I'll say that. Stephanie. Where is Stephanie? Okay, I'll make sure to tell her. Here? Like, to talk about it. Okay, but here, Catherine.
Yeah, I need to be up to go to next week. Take your seats for Yizkor. Please take your seats for Yizkor, the memorial service. We will begin with a musical interlude to get ourselves into the mood for Yizkor.
read together on page 379. These we remember, the ones whose lives were shaped by a mitzvah. You must not remain indifferent. The ones who lost their lives through devotion to a mitzvah. Justice, justice you shall pursue. The ones who embody through deed and dedication a mitzvah, choose life. And these you remember, the ones who mended the broken, brought healing to the wounded, brought back despair with the solace of faith, the ones who breathed life into a prayer, V'taken olam b'malchut Shaddai, to establish in the world the sovereignty of high and noble purpose. Remember these, artists of the soul, architects of redemption, the activists and advocates of justice and beauty, exemplars of Tikkun Olam, preparing the world. On this holy day we remember, now we bring to mind, those whose lives were destroyed in the Holocaust, and those who helped to shape a new Jewish state in Eretz Israel after almost 2 millennia of dispersion. And let's spend some time reading the passages on the following pages and thinking about them. Please rise, page 386. May God remember the souls of those slain for their devotion to you, all who died al Kiddush Hashem, our brothers and sisters in every generation, killed because they were Jews, the ones who suffered fire and the ones who suffered water to sanctify your name. May God remember those in our own time killed in acts of hate, acts of terror against the Jewish people, against the Jewish state, and against human beings of every nation. Though holiness was diminished by their deaths, may the memories be turned to good, their legacy the sanctification of your name. Let us honor their memory by word, by deed, by acts of hope and kindness. Let us honor them through the study of history and by working against bigotry and bias. As we cling to their memory, so may God embrace their souls and give them everlasting peace. Together we say, Amen. Avinu Malkeinu, let there be perfect rest for the souls of the 6 million who died as Jews in the flames of the Shoah. Let there be perfect rest for the countless millions who died because of race, religion, or nationality, political affiliation, or sexual orientation. Hold them close to you forever. Seal their souls for everlasting life in the shelter of your presence. For you are their eternal home. Together we say, Amen.
set you before me always. With you beside me I cannot fail. So my heart is glad, my soul rejoices, and all of me can rest secure. For you will not abandon me in death. You show me the path of life, and your presence is fullness of joy. The traditional Yizkor prayer asks God to remember the souls of our loved ones and to shelter them for eternity. This is a moment set apart for solitary reflection, an opportunity to fulfill a sacred obligation, and it is a time to feel the physical and emotional closeness of community, the presence of other people who know what we've been through because they have been through it too. At Yizkor we see the sorrow in one another's eyes. Shir ha'ma'alot ha'ma'alakim k'raticha Adonai. Adonai shemcha b'koli v'tiena oznecha kashuvot v'kol tachanunai. Out of the depths I cry to you. Hear me, hear my voice. Let my plea reach your ear. Our days, like the grass of the field, like flowers in the meadow, vanish in a momentary gust of wind, gone, never to be seen again. But God's love is infinite and with us forever. God's goodness reaches far into the future. This is the gift of the covenant. Oh God, what are we that you have regard for us? What are we that you are mindful of us? We are like a breath, our days are as a passing shadow. We come and go like grass which in the morning shoots up renewed and in the evening fades and withers. You cause us to revert to dust, saying, Return, O mortal creatures. Would that we were wise, that we understood where we are going. For when we die, we carry nothing away. Our glory does not accompany us. Mark the wholehearted and behold the upright. They shall have peace. God, you redeem the soul of your servants, and none who trust in you shall be desolate. Send forth your light and truth to guide me. There are stars up above, so far away we only see their light long, long after the star itself is gone. And so it is with people that we loved. Their memories keep shining ever brightly, though their time with us is done. But the stars that light up the darkest night,
These are the lights that guide us as we live our days. These are the ways we remember. Do together. If some messenger were to come to us with the offer that death should be overthrown, with the one inseparable condition that birth should also cease, if the existing generation were given the chance to live forever, but on the clear understanding that never again would there be a new baby, or youth, or first love, never again new persons with new hopes, new ideas, new achievements, ourselves for always and never any others, could our answer be in doubt? We continue with remembering our own loved ones, family, friends, parents. O God, through all generations we found our refuge in you. Before the mountains rose up, before the birth pangs of the earth, you alone have been with us, steadfast and constant for all time. In the end you return us to dust, saying, Come home now, daughters and sons of Adam and Eve, you are mortal. In your sight 1,000 years pass in an instant, like a fleeting watch in the night. But how brief the span of our lives. Our years flow by in a dream, we sleep away our days. In the morning we blossom in beauty, in the evening we wither away. Burnt like grass in the blasting heat of summer, we perish like chaff on the wind. A human life may be 60 years and 10, or 80 years for those who are blessed with strength. So many days consumed by toil and troubles, and our time is cut short and we fly away. So teach us to number our days, so that we may bring home a heart of wisdom. Give us a sense of your presence, nourish us with your compassion. Knowing your love from the dawn of our life, let us live our days in contentment. May our moments of joy surpass the time of struggle. May we taste the sweetness of each precious day. May the work of our hands bring fulfillment. Inoteshe yargitseni, amemnopot yenahaleni, nahafshi shoded yamcheni, v'maglet tzedek, למען שמו.
גם כי לך בקיץ המוות לא יפרע. כי אתה עמדי, שבטך משענתך המה ינחמוני. תערוך לפני שולחן נגד צורריי, תשענת בשמן ראשי, כוסי לוויה. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני לאורך ימים. With God as my shepherd, I shall not want. You make me lie down in green pastures. You lead me beside still waters. You restore my soul. You lead me in paths of righteousness for the sake of your name. Though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil, for you are with me. Your rod and staff, they comfort me. You spread a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of God forever. Let's read alternately. If life is a pilgrimage, death is an arrival, a celebration. The last word should be neither craving nor bitterness, but gratitude and peace. We've been given so much, so the outcome of our lives, some of our achievements, so little. Our embarrassment is like an abyss. Whatever we give away is so much less than what we receive. Perhaps this is the meaning of dying, give one's whole self away. Death is the end of what we can do as God's partners in redemption. The life that follows must be earned while we are here. It does not come out of nothing, it's an ingathering, a harvest of eternal moments achieved while on earth. The seed of life eternal is planted within us here and now, but the seed is wasted when placed on stone into souls that die while the body is still alive. I've never paid eternal for all God's bountiful gifts to me. Life is an answer, death is a homecoming. The deepest wisdom we can attain is to know that our destiny is to aid and to serve. B'yadov kidruchi, be'eti shan v'ayira, be'muchi g'viati, Adonai li v'lo ira. Into your hand I place my soul, asleep, awake, for you are near. And with my soul, my body too, you are my God, I shall not fear. Our loved ones live in our broken hearts, and at times that brings some measure of healing. Their acts of kindness and generosity are the inheritance they leave behind. We feel their absence, but the beauty of their lives abides among us. As it is said, Abraham Hertzen, Barbara Hertzen, Dharma Goldhowitz, Judith Bell Henderson Addo, Max Addo, Ellen Allard, Jacqueline Jackie Alfred, John Adrian Alfred, Reuben Seeger, Alvin Allen, Barbara Rappaport Taylor, Harry Grossman, Lillian Grossman, Lillian Roses Silver, Rose Roses Grossman, Stuart Charles Telfer, Eleanor Seltzer, Martin Altman, Aaron Manasseh, Ezekiel Manasseh, Marcel Solomon, Edel Bershon, Gitel Bershman, Harry Atlas, Moshe Atlas, Zipporah Atlas, Marta Banks, Stephen Bruce Berman, Gerald Borsak, Lorraine Borsak, Robbie Hughes, Ethel Rose Lowen, Samuel David Cohen, Marguerite Cole, Nathaniel Bertram Cole, George Tatler, Alan Surfer Schreiber, Irma Tatler, Lester Surfer Schreiber, Mildred Tatler, Samuel Tatler, Clinton Koppel, Roland Lewis Koppel, Sarah Ella Brest, Stanley Herman Brest, Bangay Nudlovu, Isidore Wolf Crown, Leon
Eli Gulatshvili, Natalie Eli Gulatshvili, Odette Dahan, Helen Kaufman, John Friedman Sliker, Asha Shamir, Ellen Gudzinski, Marianne Dembitz, Sumatra Goshal, Eve Bokshorn, Irving Donosky, Miriam Zuckerman, Zalman Folkov, Ola Garbug, Shifra Schwartz, Yosef Garbug, Alvin Galmon, Eva Galmon, Jay Galmon, Leonard Glickfield, Betty Goldstein, Max Goldstein, David Rothberg, Irene Rothberg, Leah Green, Monty Green, Emilio Bambacher, Joseph Bambacher, Paula Harry Mueller, Jerry Feinstein, Jacob Ludwig, Basil Green, Kansas Green, Mina Sabi, William Green, Helen Miller, Barbara Hegwood, Marvin Hornfeld, Mark Shaw, Gary Roy Katz, Anne Kosoglad, Joseph Greenberg, Russ Greenberg, Saul Kosoglad, Anna Gayat, Marian Berger, Dorothy Osherov, Fern Vinecki, Moshe Aaron Ben Yosef Hoffman, Charlene Garfield, Angel Lauder, Richard Leese, and there are many more loved ones to come. Molly Shamos, Alan Lifshitz, Jamie Engler, Reese Sickton, George Daniel Mercadal, Robert Bernard Mercadal, Robert Bernard Mercadal Jr., David Miller, Phyllis Miller, Gordon Rubin, Inge Nykirk, Roy Bogan, Marcy Bogan Vinnick, Pauline Supine Miller, Phyllis Rubin, Stanley Boras, Dee Dee Perlman, Barry Buchhalter, Abraham Rifkin, Arthur Marks, Ben Rifkin, Maddie Rifkin, Patricia Marks, Ray Rosen, Elisa Kaduri, Stephanie Gray, Thelma Shapiro, Andrew David Sharon, and Sharon, Bonnie Frank, Evelyn Goldblatt Sharon, Isidore Cyrus Gutman, Mildred Largeman Gutman, Miriam Gutman Braverman, Paul Edward Sharon, Marge Levy, Jennifer Olga Sherman, Sandra Skolnick, Jerry Sorkin, Sherman Sorkin, Leora Laufer, Arnold Swito, Eunice Swito, Irvin Sunny Bloom Swito, Kate Rudman, Maxine Rudman Swito, Rena Swito, Chola Osholavsky, Jose Kanterovich, Leah Shamir, Clara Pekarsky, Ethel Pechersky, Raquel Tanopolsky, Samuel Tanopolsky, Irene Au, Cam Yoy Au, Robert Poon, Larry Ungerman, Nina Ungerman, Harry Weinrauch, Jack Wolf, Jonathan Michael Goldner, Libby Wolf, Barbara Brenner, Jim DeClean, Patty Jacobson, Emily Racanti, Fred Barlow, Irvin Finn, Rosette Lurie, Barnett Lurie, Albert Reed, Marilyn Lurie, Paul Finn, Goldie Cronenberg Finn, Joan Hale, Edna Irving Gilmore, Norma and Herbie Silver, David Akibu, Yusuf Ben Michael, or Michael Ben Michael, Simcha Bat Rivka, Diane Rice, Theodore Weiss, Rhoda Flaxman,
Miriam Fusha, Aaron Fusha, Julia Freeman, Beruya Orabav Avram Vesara, Asher Shamir Ben Rivka Betzvi, Elena Gorshinsky, Marian Bat Ahar, Aaron Ben Wolf. May they rest in peace. God has given, and now God has received back. May God's closeness soothe our pain and console us. We miss them at celebrations when there's an empty seat at the table. We miss them when the community gathers and there's an empty place beside us. We miss them today and with every year that passes, as our life goes on without them. Their faces, their voices, the feel of our arms around them. These are with us forever. The Psalter has written, love is as strong as death. The love that we gave, the love we received. These endure amid the pain of loss. Let's say the Kaddish prayer together. Yitkadash Shemei Yalma Divrach Yotei V'Yamlich Malchutei V'Chayechon V'Yomechon V'Chayei Dechol Beit Yisrael V'Agala V'Zman Ka'ed V'Emur Yehei Shemei Rabah V'Rach V'Elam L'Almei Al-Maya יתברך, ישתבח, ויתפאר, ויתרומם, ויתנשא, ויתהדר, ויתהלל, ויתהלל, שמי לקודשה ויקרו. לעילה ולעילה מכל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, אבירם ביעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה בין שמיה, וחיים אלינו על כל ישראל, אמרו אמן. עושה שלום ומאמר, ויעשה שלום, עלינו על כל ישראל, אמרו אמן. May the memories be a blessing in this new year and always. Amen. That concludes our Yizkor. We take a break now. The next program is at 3:30.
Of course he wants to pass it. Hey, Gabby. Okay, so I'm going to go home and be back later. Oh, thank you. Thank you so much. So it's beautiful. All the music is just really so good. I said the names right. I know the thing is it's I don't help it, and people probably get annoyed with me because it's like that's I say Ludwig, and I'm like, I'm sorry, what did I say? I don't even know. No, I mean, yeah, probably, you know, probably was. See you later. Yeah, it's not too far. I started Michael's face. I'll do whatever I'm told. Just do a bit tight, Michael on the left. This is better. Kerry has his whole kind of rolling. Yeah, that was good.